Key ASCII.
นี่นี่คืออาจจะ key ASCII นะจังnow แล้วมีท่าอมีมันมีการแปลหรือ key เป็นอะไรมันมีการแปลหรือ key คือตำไหนคือ now ได้ตำไหนเจอ decimal หรือคือเลขเจอ decimal แต่จะ ASCII code นั่นคือเลขศูนย์ถ้าแต่แล้วยังจ้องออกเมื่อ key อ่ะ so a key อ่ะ so a ตุ้ยนี่ key อ่ะ so a ตุ้ย ASCII code เป็นเลขมันเลขการเปิดนะนี่เลขประปอนโกลปอนโกดอกประมุ่ยนะเลขประปอนโกลใบประปอนโกดอกประมุ่ยนั่นนี่เลขโกเจียประสังยงจะเซนเลยATM เซนนั่นคืออยู่เมียนเลขโกลประเภทเซนนะมาจังยังจังท่าที่เดียวยังใบประโจนั่นคือบานแต่ซอยบานแต่ซอยซอยนั่นบานแต่ซอยเอดอจัดโต๊ะให้นางเอทงดอจัดทงอะไรใบเซนจะแข็งจะซอนะโอเคมาจังยื่นถ่ายดังถ่ายตาเคียสอเอทมเนี่ยยี่เบอร์อีกที่อัดคลีบเล็กมันเด็กหกปรามบีหกหกมวยซีหกเปิร์ได้เล็กอัดคลีบนั่นคือเล็กลำดับต่อเนี่ยจังยื่นสกอร์ตคลีตมวยยังไอจะแรงยื่นตั้งน้องแหลกคันไปเยอะไงแรงถ้าเอาแต่แรงที่อัดคลีบอีหกสิบปรามตลอดมันจัดเล็กมันเล็กกายสับนะโอเคใบประโจบานนะโอเคจังกูไอยี่เบอร์กำลังน้องไลน์โคตรใบเยอะจะแหลกคันท่าif a not key ASCII as thom jing re smal ba let my so a ai thom 65 ta dol 90 na ba 65 and ta dol90 key ASCII touching risma 90 นะดันยังไงจังบะซั่นจิ key ដែលគេវាយបញ្ចូលហ្នឹងណាមិនមែនជា key ASCII ដែលមានតម្លៃចន្លោះពី65 90មានថាមិនមែនជា key អក្សរ A ធំដល់អក្សរ Z ធំលោកគ្រូចង់កំណត់អា key ASCII ហ្នឹងណានេះដែលជា constant មួយហ្នឹងដែលយើងកំណត់ដែលវាជា parameter យើងនឹងកំណត់តម្លៃវាស្មើ0អញ្ចឹងតម្លៃស្មើ0វាស្មើ now វាស្មើនឹងការដែលយើងអត់មាន press ទៅលើ key ឲ្យមួយទេយល់ទេអូខេបាទដាក់អញ្ចឹងឥឡូវអាពូ save វាតិចទៅអឺ form គាត់ថា form អឺយើងនិយាយពី key press ហ្នឹងទៅណា key press event ហ្នឹងទៅគេដាក់ form អូខេជុំគាត់អាចទៅកាន់ access វិញគាត់ឲ្យ load form នេះโอเคគូជាញ៉ាំវាយលេខគូជាញ៉ាំវាយលេខអត់ចេញទេពីព្រោះលេខគឺពីលេខ1ពីលេខ0ដល់លេខ9វាមាន key ASCII វាដែលมันនៅចន្លោះពី65ដល់ដល់90ទេតានេះអញ្ចឹងវាត្រូវតែលក្ខខណ្ឌពេលហ្នឹង key ASCII ត្រូវបានកំណត់ឲ្យស្មើ0មានថាណាតែបើសិនគូវាយអក្សរនេះគូវាយអក្សរចេញគូវាយ space អត់ចេញដែរគូវាយ space អត់ចេញដែរអញ្ចឹងយើងចង់ថាទៅឲ្យវាយ space បានណាបាទគូវាយអសរធំណាបាទលុបអត់បានដែរវាសានយើងបានកំណត់តាអឺឲ្យតែ key press ណាដែលក្រៅពីអសរ A តូចដល់អសរ Z តូចក្រៅពីអសរ A ធំដល់អសរ Z ធំវាយអត់បានពួកគូដាក់លក្ខខណ្ឌមិនណត់បើមិនមែនជា key អសរ A តូចដល់ Z តូច A ធំដល់ Z ធំតើណាបាទហើយបាយអសរបាទចុច back អត់បានអញ្ចឹងយើងត្រូវការរកមើលនៅ key back key space ថាតើ key ASCII វាលេខប៉ុន្មានដើម្បីយើង accept វាចេញមួយដែរ accept វាចេញមួយដែរណាអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះគួរអាចទៅកាន់design ហើយយើងអាចមកកាន់ line code របស់យើងវិញណាគួរបានកំណត់65ដល់90ណាបាទអញ្ចឹងអសរ A ធំគឺនេះគឺ65ទៅដល់90ហើយនឹងspace យើងរមើback space លេខមកនេះ back space ណា back space key ASCII វាលេខ8ណាលេខ8អញ្ចឹងគូដាក់ក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយទៀត and អី and មិនមែនអី not អីគេkey ASCII
smile by then chứ không có mặt là mùi thiết mà ok quạt lọt mơ nè bên đây quạt bạc spray bàn nè lục bàn nè lục bàn quạt bài sò thống và sò thống bị ai đây nè và thế và tại tại bài spray hạ bàn này lọt lịa bàn này chẳng như thật except except từ Romer Key ASCII nát đại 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 ao space bar bây giờ đại bây except là mùi tiền bơm mình men chỉ key nấng cứ ASCII ở smart zone tại bậc key nấng cứ do ban tập bật key ASCII smart zone này chơi cái nát key ASCII smart zone bạn chơi ai vay ở so vay nông chơi bàn chơi cuộc chiến vay lấy ở chơi tại đại này còn thả lấy do ban back space mùi tiền nè ok lấy của trong except nơi space mùi tiền nát đọc clear chúng dân thật đăng tha ta space khi space lên màn mà khi space bao dương đã chúng ta mấy space này lên màn này space nên nên space này space lên sáng pi này space lên sáng pi chúng dân dân tham liệt hai mũi tiêu tới and a and not key nè chơi control space thì ASCII smart sampi nè bơm mình men là đang cứ dùng press được khi xế ở khi ASCII bia rồi nè ok máu à chẳng dùng vay lấy ở trên tế vay ở số tránh space bàn space cho bàn bàn này nè ok và như vậy lấy hay back space bên bàn ok cứ tha cái lại chỉ muốn nó cứ dừng ai cầm mặt cái kia bà cho ta so và nó cục quả này nè nè ok John Cena chẳng thời nè ok mối tiết của ai cho ta can form design của tịch bọn mối tiết đã tịch bọn nó của trong đạn thà age dụ thòm đá dụ chia lấy cột này nè chia lấy cột mà chia so à nè phần tái ai dụng dương nó không tách bọc ai dụng nó cứ ai bật cho lấy ai bật cho so tập bia trong tờ nè ok và chứ dương chọn thả ai bật cho bàn tay tên lì chứ dương ta rõ mơ à nè phụ ai đặt cho một tách bọc nó đặt thả thì ấy thì h nó dương ta mơ thả tá nó không ASCII ASCII table bao giờ nâng khi lấy nâng lấy ASCII viết bị nà đó nà nè nè mà giờ mới lấy khi dân bị số đo muốn việc thở nâng khi ASCII bị sai bảy đo mạn sai bảy đo hàm bờ nè và sai bảy đo hàm bờ chớn dân tất cả là tất bọc bao giờ ni vĩnh giờ bậc cao even mùi lơ vía đài chớn even nó cứ even khi prai đài chứ click rồi chạy máu hay rồi dọc phần vía đờ máu này cụ bậc cao một tiền, ok, cho nên tin đấy cứ khôn đã lẹ khan chưa ta, nè, if I, khi đại dương quay vào chỗ nó mình men này kì, mình men khi ASCII, để nó chỉ lọc pi mãn tới mãn mình, vì sai pram ta đo mãn, ta đo hàm bao lẹ, sai vậy. Sai bấy đó là Apple khi ASCII tôi chưa đi smart Apple nè đến chẳng may đến chẳng may khu năng cầm nót là khi ASCII nấm áo vi mạn áo vi sâu áo vi nào nè trái ba triệu về để vay khi thằng nấm cứ nên lơ tịch bọc và giúp cứ ăn lên tranh những tiền nào lắm tiền nào lắm cái hai dương mình chọn bên đời and it mà ok bạn đang sạc bạn đang mấy ok mà chúng ta form dương vĩnh lỡ dương cho bạn là so thế vậy lấy ở trên thế như vậy bạn tự lấy đại nè ô buồn sôn nè và vậy sinh nhạc đo vậy sinh nhạc mà mình sinh nhạc là vì lực lên nhau chứ và thấy chất backspace ở bạn này chơi space bar này nè thầm ra ấy dương anh ao đi chơi space hết đây mình nè và tái anh lục bàn chứ dương ai tới
dương ai từ thay mấy kế dương ai bật thay lên má là spay hả back spay hả lên bảy thể chớn dương đạn bật thay đẹp hai mươi tới mắt em key as key nè smile bảy nè còn năng ạ thế xe mở tập chuẩn bị nó như ai trong đồng bọn bạn đấy cho làm khí vậy khí sản phí à khí back space bao giờ nó cứ mang bảy thời ta mình thế giờ bọn bạn đã lại khan đi tôi với ba mình men chia khí ASCII lịch bảy đại smart nâng khí back space của việc đặt nắp hàng một ok chẳng dự ai dự ai lục này lại lục bàn này nè lại lục bàn này và đáy space hợp bàn này nè hai bà xanh dự chan lê nó cứ thòm ra dụ ư hẳn chờn phát mà rồi hay ấy tại dự ai bị cho bàn chờn dự ai cũng mặt ấy bà to tiết dự ai cũng mắt nó bê này dương chơi bà tông là bấy bọc bê đẹp của mặt ấy chẳng tích bán là bấy bọc tình này cho khó xét cho ấy chả đám mình cho khó xét nhưng đã lẽ khăn ít mùi tới bà xanh tầm đáy nó cứ bia mình chỉ lắp đi sôn đau rồi thấy chỉ chọn bóng này xếp mùi là tha hả dụ lượt cầm lọc ấy chẳng cờ nè ok bà nếu cô ách phở xì nhà ấy xin xê mà chúng đột bán dương chóng bất là xì nhà ta ổn năng ấy tiết tiết ấy dương ai chở thay em ta tan như tờ nè chồng như vậy ạ thế vậy là so cho bạn chứ sẽ biết hả phải cần lỏ má nhưng mà đợi nè sai phần bấy đó hàm bớt thời ta bớt mình lên khi nâng cái sai phần hàm bớt vậy là so mấy câu hỏi vì ai vậy là so mà nhé not dương ở bạn đã lạc hành đi tùy anh ấy bầm men thông dương xoan bấy hay mình men tôi chẳng bớt hai năng men chỉ khi lệnh bay which not end mình hát to tập bật tập bay năng men nè tập tập bật tập bay năng nè bạn vì cầm mặt khi ác kì ác mà sâu ok tập đón tiếp nè lúc bạn có đại event không event KeyPress chúng tôi thực hiện cái đó thì cô à rèn vì rèn lấy thì thử đặt rèn vía chúng tôi thử đặt không vừa một chỗ nè trên lấy một chỗ lấy bàn đặt về bàn đọt lìa ở bàn để chúng tôi cho bàn từ lấy về vài xó vài xó chạy chạy là vài nhà smart vài nhà đòi nó có chạy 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 lại vài nhà back slack vài nhà lìa với chạy lại nè bạn cô chạy thép bàn ở đây thì cô thép cái đặt tông chúng mình đang chỉ khi để dương thử in thử intrigue để thử dương cho lên khi giờ intrigue khi lên khi giờ so khi xây nhà mà chuyển đổi thì chỉ khi để dương thử lên thử cao cho ok mũi tiết nè mũi tiết cứ cụ time mũi tiết miền tịch bọt mũi nấy có tịch bọt miền ca para nơi xây nhà mà chuyển đổi nè khi giờ so khi giờ lên tịch bọt cũng cho cái mắt chuyển đổi chưa đặt thà thì email
ចឹងជទូទៅអ៊ីមែលធម្មតាអ៊ីមែលវាមានតែអសមានតែលេខមានដតមានសញ្ញាអែនអីអស់ហ្នឹងណាចឹងក្រៅពីហ្នឹងគឺអត់ឲ្យបញ្ចូលទេណាចឹងអាហ្នឹងវាអាចថារៀងរៀងវែងតិចណាបាទចឹងជាអាចបង្កើត event នៅលើ TikTok មួយហ្នឹងគូដាក់ឈ្មោះ TikTok ដាក់ថា TIT email ចឹងមកណាអូខេហើយបង្កើត event វាចុចទៅ event រួចយក on KeyPress ពីតែចុចចុចមកហើយរួចយកអី code វាដល់និយាយបង្កើត event មួយទៀតដែរតោះចឹងបើសិនជា key ដែលយើង press ហ្នឹងមិនមែនជាអក្សរមិនមែនជាលេខបាទចឹងគាត់ copy អា code នេះឡើងគាត់ថាយើងមានបន្ថែមតិចវែងតិចអានេះណាអូខេចឹងបើគាត់ដាក់មក if បាទ then នៅខាងចុងនេះឲ្យហើយទៅហើយគាត់ដាក់ and if មួយកុំឲ្យវា error ហើយគាត់កំណត់ថាkey ASCII ឲ្យវាសូនហើយចាំបើមិនមែនជា key ដាក់មកចោះចោះសងខាងវាហើយមិនមែនជា key លេខ3មិនមែនជា key backspace key smart zone អញ្ចឹងតោះតាមអញ្ចឹងចូលសតបានទុយចឹងវិញណែនេះតែទុយចឹងវិញអឡើយនេះគឺគ្រូដាក់អត់តាន់ត្រូវវិញណាអបាទចូលបានតអសអតាមដល់កាសតអ៊ីមែលទៀតមើលយ៉ាមែសលេងចេញអត់លេងចេញទេអស់ចឹងអឺការ design វាសិនចឹង key អសរបស់យើងគឺអឺ PA Z អឺ65ទៅដល់អឺ90បាទចាំបើមិនមែនជា5ទៅដល់អឺ90ហើយមិនមែនជា key លេខ8ហើយមិនមែនជា key លេខ3 2តែអាមិនចឹងគឺត្រូវតែអើតើប៉ັດគូកំណត់តាគីអសរធំតើលើកមិនបាច់ឈីអសរតូចបានអសរធំបានអាចមិនបាច់អត់បានណែមពីកន្លែងណែមដល់ទៀតមើលអឺអតើប៉ັດគូកំណត់ដាក់មុននេះអត់តន់ត្រូវផងដាក់ក្នុងគូកញ្ចក់ចេះចឹងកន្លែងណែននេះយើងចាំបានឆ្លងតាមម៉េចគ្រូកំណត់តើអសធំឬក៏អសតូចវាយបានដែរណាចឹងគ្រូវាអសធំអគ្រូវាអសតូចលេងចេញហើយណាអញ្ចឹងគ្រូត្រូវការកំណត់អីគ្រូកំណត់ត្រូវការកំណត់ rank key អសតូចពី A ទៅ Z មួយទៀតសម្រាប់បានណែនរបស់យើងបាទចឹងក្នុងកន្លែងណែននេះគឺគ្រូត្រូវការថែម n ឲ្យអឺ not key ASCII អសតូចណាពីណាដល់ណាអសតូច97ណា97ទៅដល់122ណា97ទៅដល់122អឺខ្ញុំជារិស្មា97 and key ASCII តូចជាងរិស្មា122ណាអូខេបាទតើមើលណែម្ដងទៀតចឹងណែអឺអត់ចេះដែរចឹង
แต่ว่าสอนทุกเออตอนนี้อาจจะออกได้มาเตมอร์ตี้ไลน์แนมนัดต่อตปีดองเฮ้ปีมาเลิกมองจะบอมแมนเจ็บคีแต่จะรอปีหกพยายามตลอดกายซับมีนาคีอสออสอทุ่มหายบอมแมนเลยจนรอปีกายบุปผาตรอยบรอยมาไปปีคีอสอโต้หายบาสันเจมันแมนเจียคีเลยสามปีคีอสคีสามปีนั่นคือคีไอเกคือสเปซนะบาทไอ้ยังน่าตอนมีน่ะคือลบไม่เจ็ดเลยน้องแนมมาเยอะนะวายสอบโต้วายสอบโทมบานสเปซบานนั่นลบบานเช่นตัวก่อนอ่ะแทนมาคือเลยคือลบคือเลยใบไปนะแอนบาแอนจราเนี่ยนะก็น่ายังเอ็กซ์ซับคือการเฉินยังหุ่นละครนี่การเฉินAnd not a key ASCII smart by then jamal. Then the sabi by big with jump the lap with jump a home clap. Neku I the lap of the markoma. Neku we paid and wait the line of code with jump a home. You add dot three underscore more in term of jamal.โอเคจากนั้นสมัยอสอนะเจ๊สมัยเลยมันคือยังกำหนดบานแต่เลยเตนะให้นั่งแบบเกี่ยวกับดอกคลีบานเตียนนี่สมัยอีเมลนะสมัยอีเมลยังกำหนดบานอสอทมนะยังตอนบานกำหนดอสอโต้นี่ยังกำหนดอสอโต้นะปีกายปุ๊บก็ต้องรอยไฟปีนะจังยังดับในไฟนี่And not key ASCII và lại thẩm mỹ của ai chọc tọt mà underscore chọc tọt hàng thổ mà nè và mình thì khi backspace hay là khi space nè và trên sản email và trên email cho ai bật cho sổ tôi cho ai bật cho để bật email cho ai bật cho sổ thống mặt mặt ai cho sổ thống mình nè mặt ba này cứ chơi lê cứ cho anh cho lấy bàn với của nếu không email anh miền lấy mình đấy anh miền lấy anh miền dot anh miền backspace và tại anh miền space hệ anh miền space hệ chơi như thời gian lúc space trên mình chơi như lúc space như chỉ đồ đòi mà trong đặt dot lấy bàn á nè chứ cứ anh thời gian design dữ cái lại email nó cứ backspace dưng backspace bán hay dot bán á.ซึ่งนี่มันดอทก็คือยื่นช่องเพิ่มสัญญาแอดนะสัญญาแอดนะมาเจอสัญญาแอดในโครงการสกีไปยื่นเลยมานี่สัญญาแอดฮอกบุนเลยฮอกบุนนะเจอไหนที่คุณจะดูได้เลยฮอกบุนไปเยอะนะประมาณที่เลยฮอกบุนให้นางI A B C ให้ back นะ add มา Yahoo dot dot white dot จะเนี่ยนะจะยึดจะไอท่า white dot เจ๊ตอนนี้จะ dot จะเมื่อ dot นั้นคือ ASCII มา dot size ของมวยนี่ dot เนี่ยนี่ dot เยอะนะโอเคว่าอยู่กับ dot มุดเจ็ดมาแหล่งดอทand not key ASCII smile food then okay say not good one see at yahoo.ดอทไซด์ผมมุ้ยไหมเนี่ยโอเค
46 โอเคយើងយកអាយវ៉ៃដតមួយទៅបានណាណាអាយ៉ាហ៊ូដតណាដតចាំថាបើសិនជាពេលខ្លះអាអ៊ីមែលមានដតទេមានលេខដែរចឹងយើងអាចធ្វើម៉េចដាក់លេខមួយទៀតមកជួចូលមកណាបាទចំណុចលក្ខខណ្ឌរបស់យើងកន្លែងអ៊ីមែលហ្នឹងយើងដាក់លក្ខខណ្ឌបន្តទៀតដាក់ NA គាត់ដក clear underscore វិញមកគូចុះបន្តបានណាnot a key ASCII smartman អាចក្តាប់មកចោលមួយទៀតទុំជារីស្មាអីចាំមក not a key ASCII ទុំជារីស្មា48 and key ASCII តូចជាងរីស្មា57នៅយកអានយ៉ាងឲ្យបញ្ចូលសំណុំនៃលេខណាពីលេខបាទអូខេអ៊ូអ៊ីមែលមែនដូចជាអ៊ីមែលដូចអត់អាចមានអសធំហ្នឹងមែនទេចឹងយើងអាចកំណត់ដោះអារ៉ែងអសធំហ្នឹងចឹងអ៊ីមែលអត់អាចបែរអសធំមែនតាមពិតទៅចុះពេលនេះអាចវាយវាយលេខបានណាវាយលេខបានណាចឹងមិញគ្រូប្រវត្តិមិញអត់មានអាចវាយអសធំបានណាដោះវាចេញវិញកុំឲ្យវាយអសធំបានអ៊ីមែល65.90នេះអានេះហ៎ណាដោះអានមួយចេញណាចុះយើងទុកវាយតសតូចទេណាទុកវាយតសតូចមិនបានហើយសេវអូខេបាទសតូចមកបានហើយអាចដតអីបានអាចវាយលេខអីបានណាគេយើងចង់បន្ថែមឬក៏យើងចង់រីស្ទិកនៅគីណាមួយចំនួននេះយើងមើលតាមរយៈ key ASCII វិញទៅណាគេចឹងថ្ងៃនេះគូនិយាយបន្ថែមប៉ុណ្ណឹងយើងអាច add វាចូលទៅក្នុង project file របស់យើងនៅអានវាថាជា validation មួយនៅ key ដែលយើងអនុញ្ញាតឲ្យ user press ឬក៏វាយបញ្ចូលនៅលើទៅកាន់ text box ឬក៏ទៅកាន់ combo box អីជាដើមហ្នឹងអូខេដើម្បីឲ្យទិន្នន័យដែលទៅកាន់បោះចូលទៅកាន់ database ហ្នឹងវាសក្រិតវាត្រឹមត្រូវណា